Gardon Nilimon Pipit Pinibirta Arju Ponikha APHLC Hawar Kehat Ele Atumpen Ferang Kiamai ke Phapon Aruni Phaingkora Sirkep Arni Dokmoka Forest Lo Chasai Hem Along Hawar Kehat Ele Mepu Suren Kram Salapen Hawar Kehat Ele Kongchunbang Robi Singh Ronghang Atum Ahin Pen Moon Ing TP Aphan Police Atum Kenep Chotki Jokchela Pen Lason Moon Ing TP Along Kacherabdun Atum Aphan Anki Neplap Nangji Pusi Hawar Kehat Ele Mepu Suren Kram Salapen Hawar Kehat Ele Kongchunbang Robi Singh Ronghang Atum Ahin Pen Ningjepon Samilang Sopen Longbamon Ingti Karbianglong News APSRC Hawar Kehat Elisi Hinpen Pining Therangki Amai Kehangan Kok Bangke Lahenlo Non Hedjong Itu Karbianglong Kacihuri Sai Laboreng Awak Sai Alam Tida So Awak Taksin Itu APSRC Hinpen Ake Hai Pi Muning TV Ko Hancur Kelo Karbianglong Thomas Konsil Keja Tuhan Manene Itu Kipu Dukang Tu Bangke Lahenlo Athe Non Laso a problema bangke la ke morning TV ko sonsi lapuan atangka sakuria men pen mate ko pine get amen pen contract kada amen pen along ke jorma la so aja ko ke long ke la ke morning TV jung la so aning ke hang aja ko ngadi la ke jak do la so ar jak do product la ke budam dak se milo the la ke nona por ke cepat ko por ave jong se lam batu rong kodang te ini tuma khai mate ini tuma long ri ko la ke nong ta bir ko la sida ke ni budam dak mate ni me pesel si ben ke jong ni ke la ke tim Karbianglong atu la muni tipi along ajak so ko se pini alang ni la po an akares mate ajak ko ke celong la sida ini ni tum EPSL si ahin ben ke pudung gang tu bangke ini morning tipi sakuri amen pen tangka kuti KM laphan kenep la ke kurwang thulo Aku la soal ko la arca ke pie tun ana tu phantamen nep lap nangji la pente hala sakuria men pen ke chunam du na tu phantamen agon pen sign ji athe pi posi sign ji pulo tangte il tum Karbianglong ara mate il tuma khai tum la kwana kidu il tuma somar phang chomdat chutilo pen se il tum somar phang lo pakorhi Pathek pati BA MA pass dia tapi kami sakuri long amu hangjo. Laso hangjo ang theke pini itu thek long ta. Athe e don don hem bangki bang kota bang long ret ke plan atu. La lo protang ke merit basis per kali pini hemi jangle kitu ke lax chuti ki chongdara au smart ke thek ho. Qualified mane merit basis per interview le pi pass tu kami sakuri long le. Laso ang theke pini itu thek long alu. Athe dalal ko ke. Pini Chainong chilong ke jora bepari atau masong se kosolo damdor kacikuri lase sakuri kilo di rodang de ini tum kitu de mejang ri made choti ki choda ar so jang de sakuri kilo mun je pan ake sum ko laso pose pini ke nam du na tum sistame lake illegal lo ate asumar thek pin sistame sakuri long nanti di rodang eksono laso te rodang de lake ini tum Kakesa songo tumpen kechengsi executive amai kepadopon Aruni Phaingkora Sirkep Arni Kakes Karbianglong Center Committee tumpen diphu amithangasa hemalong bangphuamai pamanpon bangso mailong sai kachuti ki arada phan kangthur ponji alama pathak chingki chithan pon lapen forest atum ahemarit kawedet pen forest arijap along kidopen kangthur pon ke chokchi pusi jongpon Lapen Kakes pen ahoyala maputhak give and take polisia bang chidon dun thek thi athe hemprek le hangnon EMCM le nangmanon ilongri le avete kupusi hemprek ke hang popusi Kakes amai phupen ningjepon lasi kewangchia chiklo ni phai pliarni Kakes pen mukro lapen muthade humri damji pusi chiparaipon di phupen sarnong irongpi Karbianglong News Mik Sobha mate Karbianglong chuti ki chongdar asong ini first executive ing ni ponlo labang su executive along nilitum chingwa chingsai ponlo je Karbianglong jitu kidu kila ara ratum jitu long lip kawi phelang kawi ara ratum phan la ration card mate rusgar DMAY kelong le tum dopik pipet achi tim da long lela lasilahai ni tum chisong ponji
lapen forest dular ek arona teng pen inglong aso mate karbiarat adibasi lai tum longle kabi binong atum pulote forest alu samai dolong nangji la sobang ke forest dular ek tere separai tang dolo la selahoi ni tum cesong ponji lapen karbianglong itu ahoy adu meghalaya pen karbianglong itu hemonto bisor sama give and take labangso polisi karbianglong longle jitu ka palo ponji labangso niltum ek instandum project he niltum cesong ponji ibi fix am cipinang ko ila penili tumalong kyong rat karbianglong rat karbianglong long li pute ka duwe pharmang le kangkis la pusona asong phanchot kailo karbianglong arat doa na pharmang MP nang mano MLA nang mano jat le nang mano hemprek le nang hangoi ilitum longli yong si ave ahoy dui thiu the longli phelang sina bang na perbom prote hemprek ke hang ta kona la pen kar biara ta tum kona sikar japo la bang so bang nil tum pro effect he la si tum che song ponji la se pini nang tum social media nang itum hasa chuning ripono la bang so ni tum ha na paklang bipon thegya phan nang tuhan chuning ripono la si nilitum non border ahoy dui vije dami non sanitary mukro lapen mutho west karbianglong nitum damji pini tarik hot konlo lasi nilitum la hemprega puthak stami nilitum inton onde hemprega bang stami long weg nai laki kiloni arondo article thore karbianglong lapen NCR dima aswaphan ketok dakdo laki long weg nai aposini tum intonte lapen nilitum an se hemprega basa chisong nonji misi nilitum tangki sahin pen itum lam the chak duno wangsi nilam the chek pen jai cholo Silim ingti arong pen hemare timung arong lapen hidipi hidiso kachi lenji aphan dolong kahinodak ajok rat atum kisung kachetong nang Lakhakre Troxy Socheng Thenta constituency rong mongwe arlo Silim ingti arong pen hemari timung arong lapen hidipi hidiso kachi lenji aphan dolong kahinu parpik ajok loke charli au sumar atumta langke thelote loke charli ahem along dunlong le lapen hithi kulat le damji sita damlong lesi kisung kachetong nanglu Lasi prabjin pen nilitum aphan dolong nang selam pinang jipu hadak arata tumpen choning ripon. Labang so dolong kahinuke kedamtang aningkan arnisi lang ke thiamat lang pondet. Lapen MLA Dorsing rong hang sitami wang pen ladak arat aphan chiklo jon thom aphilote dolong nang pivek popu MLA Dorsing rong hang ahin pen rat aphan lamcha chechak te kanglu. Bon tanon ke ningka nisian ke pleng thulo sitadak arat aphan lamchak chepa pleng ple labang so alam chake lamdak poma pusi hadak arat atumpen karju pedupon lapen MLA Dorsing rong hang rat aphan nang chong thui nang ne rat sinang kang wailasi dolong jong sinang pi pe pulotang te non ke wang ji ke vote nang pi thek thilo lapen ke vote epakta nang pi pe pusi hadak arat atumpen phan pachinipon Lapen haladak arada tumpen chingwai ponsi edon pen pharo pho anatangka chirung ponlo bonta labang so atangka kachirung pu arjudun long pen khamkhe dunlo nang tum tangka chirung nang nilo pu amat tangka chewoi thu detlo non haladak arada tumki non puanta dolonga bangki long le detlo BJP along ke claim dun alidar atum an sitami dampen nitum nang claim pipo pusi chingwai damlo bonta non puanta nang pipe pusi hadak arada tumpen thanpa chinipon MLA Dorsing rong hang sitami ingchin adolong pithek thela pen dak BJP along ke claim asongja pia tumta claim pipe amat hadak arada tumki rida anta phophe hema anta phophe asonsi dokoklo rong mongwe pen jona sing tiso Karbianglong news Tengam ta ke parlo romongwe along nilitum seliming ti lapen hemari singala dak la songbong diopania langroi long ningkani siso selo labangso dolong ke pon stame ratcharia song tuma ke theke ding dum sita ladak wang po nanglang chot po alang litung ke bunai je phan thanglang we sita rara phan ke than tekang ji ke alang litung mang ke kai ke ma sita nang bunai pu busi aning pa thek pon sita nona kisung a por bang ke non puta laso bari khanang lo chuneng bari kha pen nona bari khanu nang le sita non puta laso dolong ke bunai je phan ladak nang sik bang we pinlang tan nilitung bang ke ningoi piglo nin hondur piglo the bhuta temlo plote election temlo plote nilitung phan mang ke ason nang padok pe nilitum han lasonang pipo halasonang pipo pupo nilitum bangke kwane ningarong pe nang nilitum han pihai don po pihai de pe na filote rada phan nilitum phan nang teng ne pup ke nilitum ke ningoi pik lasi non ke wangji pen ke nilitum ke labu polote ladak pen ke bhute pak longmon pe pusi nilitum bangke rong asor pen ans nilitum ke anu tins lame aning chibi thiblu to lalo litum isi matha danote ning honduk pik ason lo athe nilitum nona mara kisung athe pi alam gela hello labang so alang along dolong ka vedet pena jok chidam tang aning kan pen pening aning kanan abari khanang le pena jok sinitu pinangan ning honduk dolo athe
ke Charlie osomara tu mapan apen kisu ke un kacilang tu mapan itum kaci pon mate la solang kaci pakabang sungpik nasi aru isinil tumbang mata bom lo rong sipen poisa cirung si bangso dolong ci salampo pusini tum poisa stame pinangan cirung lo athe pu arong ta pinangan dulang rong krisian dulang hidipi hidisu hanserong na pen rong kimi pu la sorong anta dolang masini tum pinangan poisa hitami cipang rum lo pen api na bangso poisa cipang rum dat pen rong tum kabunai ji polam the Donong paruk po. oh labang so poisa ka cirung idon pen paru pho cirung det pen kabunai ji polam the leader satuma long klang lo amasi labang so leader satuma bang nili tuma phan pulo rong ka cirung a poisa pen bang bonai nang nilo ni tum nang bonai pu pusini tum phanang chak lo amala bang so alam chak jume sen amasini tum ka cirung a poisa ans tame chewoi thula poja lo la sinona bang ke sarkar pen tani tum phanang bonai pipe tapen rong kicari songja pi tum samini tum phan khobor biota chalas taminang entuthe la sinili tum kachuning ri tapening gi pung chepak lang dama thegela hen lo mopen nili tum kaning je sondak thaksi election nang le podok do voda polo te nili tum phan pinang ana lam pe nang padok si ni tum hem nang humri si wang la si nili tum kisung host mila sondak thakle ni tum phan nang padok pen ni tum phan kisung ke boy pot nang rap la pe nang lang ponte nili tum hin bena ninga rongji la sini tum kachuning ri mate ke paklang pon alam la hen lo